Good morning to all everyone, jotono ani vlog o haino lamsogo, tini ang nono phunuknai chwng boro thangwi tong. Hwnkhe ang baksa tongdi tei naidi o thairokno. Belai khe naithok jaga. Thank you so much. Nai tongdi, paiya sujara tei chubadi tei kwtal kwtal je borok subscribe khaiya kho, ani channel subscribe khaidi tei nongni bairang sadi je ani channel tongo hinwi. Bye bye. Okay, mo khe brother Roton. Mo khe brother Roton. Mo khe chini brother Subol. Mo khe chini sister Chandra. Tai tongo brother Suben. Bebak borok kwtal nongni bagwi. Bebak kwtal wngmano, phiyaba bebak no ani brother song. Belai kheno, belai kheno Kaitorno hamjaknai rok. Hingkhe chwng tabuk kisa Kaitorni kok salaina bagwi, kok pirlaina bagwi thangwi tongo Korbugo. Chini sister Chandrani kami o. Amen. Brother, bo khe brother Olindro. Tam brother nwng lele khe belai. Oi, lele jakha. Ha? Lele jakha. Hai, o ada kaisa da. Da kok kre. Tabuk, mai chabai khe. Chabai khe, chabai khe, chabai khe. Tabuk, Rajchandra tamo, tamo jaga tamo? Khairpur. Khairpur. Hingkhe chwng yang dike bypass twi thangsinai. Tini chwng thangwi tongo Korbugo. Hingkhe nai tongdi Korbukni lama bwswk naithok. Tei Korbuk baksa sini aro sinidi. Tei naidi ang no tini phunuknai lama o tamo tamo chwng nuk. Tai chwng tamo tamo bojak bwthak bojak tamo. Ni RK Nagar ni TSR camp ni company hinwi no khna khna. Second Battalion TSR camp ni mo. Okay. Tripura headquarters. Tabuk chwng tei khoroksa chini takhuk, chini saint, chini brother, bo naising tonglaio. Tamo tamo jaga mo? RK Nagar farm. O jaga kwbangma rwchamo. Veterinary college. Khlaikha. Bo wngkha nini veterinary ni college. Brother, bo khe brother Olindro. Tam brother nwng lele khe belai. Oi, lele jakha. Ha? Lele jakha. Hai, o ada kaisa da. Da kok kre. Tabuk, mai chabai khe. Chabai khe, chabai khe, chabai khe. Tabuk, Rajchandra tamo, tamo jaga tamo? Khairpur. Khairpur. Hingkhe chwng yang dike bypass twi thangsinai. Tini chwng thangwi tongo Korbugo. Hingkhe nai tongdi Korbukni lama bwswk naithok. Tei Korbuk baksa sini aro sinidi. Tei naidi ang no tini phunuknai lama o tamo tamo chwng nuk. Tai chwng tamo tamo bojak bwthak bojak tamo rok. Hingkhe nai tongdi bairok. Tabuk chwng bypass twi koisinai, Khairpur via bypass, bo hwnkhe nini 14 debota je mondir hinjakmani, chini Kharchi mela je wngmani, a thai, o thai ni mung kha Khairpur hinjago main, hai phano chini borok hwnkhe Chibrwi Mwtai hinwi oro kuthumlaio ta. Oro no belai kheno borok bango oro. Haikhe bairok oro ekdom borok bango. Kam mondir rok mano ang nono yang, yang ono tong oro mondir oro ya oro ya full Agartala RT block se bo. Hai oro mondir lok na. Iko bwskang mondir. Yang mondir. Ei, iko bono mondir. Chibrwi Mwtai mondir, chini Kokborok bai hinjago. Hingkai dophani borok khe 14 debota mondir sing. Chibrwi Mwtai ya, Kharchi Mwtai se na? Abo Kharchi Mwtai se. Hingke abo tangwi Chibrwi Mwtai hinwi salai khe. Bangla bai abo 14ta ni bagwi 14 nano chini borok taisa Bangla ni translate khai se Chibrwi Mwtai hinlai phika. Abo originally abo Kharchi hinwi sinijago. Okay, hingke nakati actually, kubui kok hingke abo Kharchi. Hingke o chosma jodi chakha khe painai, ta norok, norok comment khaidi do. Dada yang sila borok yang, yang ta bala bala nokhe. Naithoka. Laijak oro chini malkhung mothornai bini gas dai thango. Gas dai tongo bo. Hwnkhe aboni tei ko. Naising tonglaio bairok, chwng tabuk oro Omorpur ni gas counter, gari gas counter o gas dai tongo. Hwnkhe tabuk kheno chwng thanai, tei norokno phunuknai chini Korbugo chwng je jaga thai tongo, je thaio chwng thangwi tongo, a thai. Ta manjak kamo mane Korbuk no? Korbuk ya. Omorpur mo area khlaio. Mo Life history sinal. Life history ya, life history life ya. Mo Omorpur ni Dalak bazar, Dalak. Mo chini borok ni bar, chini borok ni. Morani hini sai da. Oh, chini borok mang lamo. Hwnkhe bairok mo hwnkhe Omorpur ni Dalak bazar. Tei koi kilometer tongkho chwng mano chini Korbuk? Korbuk tongkho. Tai 10 kilometer? 10 ya tebo bango. 25, 25 rok. 25 rok kanai. Ba, ba, ba. Ko oro je jonobosoti oro chini borok da bang na bong borok Dalak bazar o? Oro Jamatia. Jamatia. Chini Tiprasa no. Dukan khai abar wansa rok ni mang. Yang yang pura guri Jamatia mang. Jamatia bai. Borok jaga bo chini borok ni. Mai bo chini borok no tu nai simi kubu dohon borok rok. Tam bagwi bairok chwng joto mansak, sak sak chwng bahai khe dukan chwng tema, bahai khe business no torwi man abo wansuk lai di. Tei jotono samung chwng swngna nango. Hai se kok. Bo khai Korbuk bazar. Yang thangma. Yang Silasuri. Silasuri. Tor bangla thango. Mo Korbuk bazar ta. Amen, brother. Hai khe chwng already phai sok paikha, tabuk chini brother songo khatung khajajak, ang bo khub tongthokjak. Brother Onil, Olendro, hwnkhe mo chini, ade, chini sister ni no. Sister. Thank you. Hey, hey. Bo khai. Hingke chwng tabuk lala lainai, mo chini bagwi already. Hambai sister. Yang phaidi, yang, yang phaidi, yang phaidi. Bini baba, chini kaka. Hingke belai kheno chwngno lam sorom bagwi belai kheno hambai kaka. Lemon tea kaisa khaiman chini bagwi. Phiya ba omo chini Bharat hani ya, Bangladesh. Mo Bangladesh ni se. Belai kheno mo pure pura nature se. Twi kutung, twi kutungo ek chamus rwkhai. Twi kutungo ek chamus rwkhai no. Already chini bo rwna nang, logi rwna. Chini bo rwna ya, bebak chini bo rwjak. Lemon tea. Lemon, mo khe lemon tea hinjago. Lemon tea. Belai kheno popular mo Bangladesh o. Chini yango manthokya. Hingke mo Bangladesh ni bong jati rok yango phaiphuru twi phaikha. Hingke belai kheno cha kothok ang kisa nwngna naisinai. Kya baat hai. Sabol brother na. First class for nature wng tongo. Cement, citric acid, sodium chloride, Mo actually Bangla ni cha, belai special. Apo bo chwng manwngkha Bangla ni. Hingke oro joto mix wngjak, lemon mix wngjak, nini cha bo mix wngjak, tei chini bo mix wngjak. Belai kheno thogo. Lemon khe flavor. Mokhe joliya ari, joliya, sini yang joliya hwnjaknai. Belai kheno kha srang kha, chini Korbuk phainai. Brother. O school o thujak ang. O school de. O school o. O school da? Oro thujak ko chini brother. Belai kheno tongthok kha, tini chwng Bangladesh border kinar kinar chini India ni chwng Korbugo guri kha, tongthok kha. Wow, fantastic. Mo ani belai kheno kwpal kaham uansugo. Tini mohai nukmani ang uansuk miya, abo khe brother sorno nono belai kheno hambai. Tongo, amo kuno Bangladesh khomthaiya. Acha. Abo zero point ayang dikhe fencing rimaya. Nini jaga twi no tei 1 kilometer ni saka twi ma rwnai ta. Hwnkhe tongo de. Amo zero point se. International law abo Sister. Rule of the Sister. Hwnkhe mo jodi no eng thanang no permission to mana naki hain thanglayo. Thangmano card phone khe thangmano takhno. Time to rima kwlangkha. Time ma kwlango, hinkhe borok bo time ma rwo. Oho. Chwng oko sarik ni hinkhe 4:30 omo hai sikang no kholo da. Wah, wonderful, wonderful. Phungni hinkhe bo 7ta rogo hinkhe. Ayo, boste ma. Belai kheno kha tongthokha, Bangladesh border kinar di ma phaima bagwi. Brother, chini ma helicopter hai waisa Bwkrang thepa ayang waisa soja cholila khai. क्या बात है, क्या बात है। আরে একটু বলো, আয় পড়ছে এইদিকে। একটু বলো, এনে যা। Chwng Gopal Poddo parani kiphil tongo, Korbuk Gopal Poddo para. Hwnkhe nai di, tabuk chwng Notun Bazar thang tongo. Nai di, takhuk tei bukhuk song o lama rogo gari to tongo, kaisa kuisu auto rok cholio. Hwnkhe kwrwi phuru hwnkhe himwi ma thango prai 1.5 theke 2 kilometer. Lama bwswk hamthaya. Abagwi ani khapani mare kiching song, mohai thai rogo phainai di waisa swk noni kha bomo hai kok sana norok wansugwi naidi. Jora jora wansuk naidi je chwng judino Agartala town rogo achaiya hwnkhe, yang rogo achaikha hwnkhe chini life bomo hai wngkha. Ang bagwi chwng kebono chikon, kebono kotor ta wansukdi. Just enjoy khlaidi a movement no. Thank you. Sikade lama. Uff, uff. Yang ni borok belai se dojjo gwnang. Watwi jora hwnkhe bwswk se lama hamya rang la. Kono mote se auto thangmano. Oho. Salute maro yang borok no. Ba. Ang khe mo dakti no hamnai hinwi sao. Amoni bagwi prostab bo sokbaijak pho, tei application bo rijak pho. Hwnkhe buphuru jani thik no, tamkhe thik nai hinwi sao. Hambai. Auto kakha, belai no enjoy bo wngkha, kobo kolom kha, him him laikha. Ta kiri, ta kiri. Ang lama o, yang lama brother ni khe tuli. Ani molte chapla se. Oh, chwng tabuk. Gai bono, nini mung tamo sa, tamo sabo? Salia. Nini mung tamo saya. Nini mung ya. Korbo khe belai kheno enjoy wngkha. Ani YouTube channel je follow khai tong nainai rokno koina muchungo. Norok omo hai khe pal baksa khainai berai lai di. Phiya ba chwng khe phaimani khe Kaitorni kok kisa pina phaimani. Amen. Belai enjoy wngkha, Kaitorno yachaknai bo yachak kha. Tai chwng belai tongthok tongthok kha, gubu guri lai kha. Abo khe belai khe hambai. Ama babu tei Mariani bwsani bagwi bo. Amen. Lord Jesus rai khonai bebak ni bagwi. Amen. Maya horo Lord borok bo nini mwthangjakmung no manna twi. Amen. Lord Jesus o nukhung pura no nono bebak no manbai nai twi. Amen. Borok ni bisingo kok sadi. Amen. O borok no nini thani twi phaidi. Amen. Lord Jesus nono teibo tongthogwi manna twi. Amen. O Bugra Jisu. Amen. O Lord Jesus no bukhano phiyogwi rwdi. Amen. Yes, Lord. Bazar, chwng tabuk kisa sa diporni 1ta baji tongo, 1ta 1:30, I think 1:30 wngkhana. Hwnkhe chwng tabuk kisa tiffin chalainai kisa, bohogo okhu keba. Hwnkhe mo Korbuk bazaro chwng chalainai. Hwnkhe belai hambai tong tong bagwi. Ni kaisa tiffin saman dukan pho, oro chini yang ni Korbuk ni brother chini Sorno bo twi phaikha, belai kothok hinwi sao. Aswk kothok to nangya chwng, just time khe chwng. Sok, sok. Bro, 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 asana brother. क्या बात है। Chwng oro khe tabuk lela lainai, cha lainai, nai tongni choi kare. Oh, thajmo na? Sini rai tongo ata ni mung tam sakare. Ain de. Dokhol Joy. Dokhol Joy Riang. Bebak chini Tiprasa, chini ata kwlaio. Belai kheno hambai, chwngno ata chari tono. O ata chwngno magna bakha. Kaisa kwlai khe. Hambai. Hambai, hambai ata. Oh, ata, ata, hambai. O ata. Chala beka chwngno tono.